Halus. Mulutnya mangap terus, bro. Coba deh, Bob. Jangan dibatukin, bro. Sini, coba. Kenceng kan, kuatkan selain. Kenceng kan, kuatkan. Coba. Coba nih. Dengerin coba Justin. Jangan dibatukin lu, batuk mulu. Batuk. Siapa yang mau berburuk sangka nih kali ini nih? Saya ada, Pak. Saya berburuk sangka, Pak. Apa buruk sangka Anda? Kok gue sebel denger. Oh, nih saya buruk sangka langsung. Bisa saya kan buka. tapi? Bisa. Ada nggak? Gak apa-apa, Ada. kita kasih Ini, Pak. kesempatan. Saya emang dari Nggak, awal. ngomong dulu. Nah, kan belum buruk sangka. Ente kesehatan memburuk, ente bukan buruk Jangan, sangka. Pak. Kalau itu, nih, saya buruk sangka tentang. Ini lagi di bawah. Nih pegang ayam, Cok. Pegang ayam. Bangsat lu batuk-batuk di sini monyet. Ke lihat identitas aslinya. Iya. Dan kalau yang cowok pastor pala buntung. Pastor Pak Untung. Yaudah, kalau gitu sampai ketemu di buruk sangka selanjutnya. Bukan bahasa, coba. Gitu kan. Awe. Justin harusnya yang pada umumnya suap-suapan dulu sama dating. Ini blind date realita di sini kan. Lo blind date boleh. Anda blind date sama harimau. Terima kasih Esan atas pengalaman. Sini. Bro, itu ada GoPro, bro. Ente ngadep sana aja.